Oh, ouais. Ça, ça. Ah, bastardı. Bu ne? Bastardı, bastardı. Tabun. Tabun. Жен, же, асқой, же, же, тартып тұр, мына жас кемін. Мына шығарып атқан жігіттер арғындар. Тоқыма қайда, тоқыма, тоқыма қалып қалған ғой, датауы, тоқыма. Міне, шықта, шықта, шықта. جاي جاي تطلع على السن سن جاي جاي تطلع فوق مغوط مانغار سر قوس قوستان تري كتاب تري كتاب пяти шести вот на завтра стоп. Жай жай тарт мына жер жел қалады жел қалады жай жай тарт соны соны тап та ойыққа кетер шығар міне ой кетті Аңғара, міне! Тау, да басып барам деп тұр ғой бұл жер. Мынаны қара. Мама Люба. Люба, мама Люба! Люба, мама! Пиздец мынау. Болды ма? Болды ма? Міне. 30 метр жерден, жігіттер. 30 метр жерден, нан қара. 400 кило балық. 400 кило. 400.